She come tell me say her husband get big gbola. So she go come dey gist me say her husband gbola big well well. E big, e come dey active on top. Now I come dey look her, dey jealous her, say, ah, how I wish. No be say my own husband too no dey active, but e own no big like that. And e just dey manage, dey try, dey do well. What's up, guys? It's your girl Nenye Baby. Guys, today I have this woman here with me. She says she has something to tell my audience, that she need advice. I'm going to give her mic so she will narrate to my audience why she contacted me. But I still have one thing to tell my audience. Please, let's be very careful. Omo, things that happen for this life, oh, sometimes the way ladies dey talk, even the one wey dey ask you and one wey dey no ask you, please, let's mind what you talk. Mind what you tell people. Okay, please go straight and tell my audience why you contacted me. Thank you, Nenye, for giving me this opportunity. Make I talk for this platform. Thank you very much. So you see, I'm a married woman, married with children. I get two pikin for my husband. So we dey stay for three bedroom. Our compound na one big space. We be only two neighbors. Okay. So we get one bedroom. One person. Some people dey get three bedroom up, e get for down. So na two of us dey the compound. So I know as per say we be two women now for the compound. We come dey very close. Okay. Yes. So na so this my neighbor wife dey always come, "Sister, sister." We go dey gist ourselves. Come tell me say her husband get big gbola. Ah, you know say as we come become sisters now, e don become normal thing. So she no feel shy make she tell me. So she go come dey gist me say her husband gbola big well well. E big, e come dey active on top. Now I come dey look her, dey jealous her, say, ah, how I wish. No be say my own husband too no dey active, but e own no big like that. And e just dey manage, dey try, dey do well. And you know, they talk am say before you go into marriage, when you dey check if una dey compatible sexually, but the kind training wey I dey upbring, the way they upbring me. Okay. Yes, they tell us say we go first marry before we do sex. So now I no come know the kind capability wey my husband get. Okay, you and your husband, you two did not knack before marriage? No, we no do am at all. We no do am. So we wait till after marriage before we do am. So as per that one now, I be kind person wey dey like to dey knack well well. I like am well. E dey do my body, but my husband na work. E too serious. Na work. I no, after we don born those two children, I no know boya e na full stop. I no understand. So before my husband go even see me sef, e fit reach like 6 months. Like, serious, your husband is not, he doesn't like it. He doesn't, na, he no fancy am again. Na those, na only when we just start to marry that time, na him dey knack well well. But as we don born this pikin now, any small thing, he go just dey shoulder response. Me sef, I understand say he dey shoulder responsibility for me o, and for the children. But he sef no get time for me now. So that my neighbor, as my neighbor, like, come, she come dey come tell me about her husband gbola, how e be. E even get one time wey be say she run comot, come downstairs, come knock my door. If you see the way she dey sweat, dey tell me say, omo, she don tire, say she just receive am now now. Now I go dey look this woman, say if you know say na my own suffering na you dey enjoy. So na she go come dey confide with me, say she no be the type person wey dey sexual. Say her own husband, e dey like am steady steady. Kitchen, bathroom, anywhere, children room, e get no place wey e no dey do. If e come back from work, before e go, as e dey chop, anyhow. And she no really too like am like that again. You understand? She no too like am. So she go come. If you see that day, I just dey look her say, ha. But I no talk anything. I just keep am to myself. Make e no be like say person dey jealous person marriage. So e no stop from there. Then my neighbor come get belle, come born. So That your neighbor? Yes, come born pikin. So e get one time, me too, I just, you know, say I go just dey visit her. I go go up, go visit her new pikin. I go use style too look at her husband. Na even from the cloth, I dey notice say him thing big, but I go still dey comot eye. You just dey eye the man. Just dey observe am low key. So I go just, like, you know, comot am. I no go comot face. E just reach one day wey I no know wetin I find reach upstairs like that o. I just go visit her. E be like say she go give her pikin some medication for hospital. So na her and the husband come, na only the husband I meet for up. So one thing lead to another, na him the husband knack me, na him I know say I don't understand. Na so e happen o, my sister. That your neighbor husband? Yes, na so, like, I reach upstairs. I know say him sef, na every time he dey like, and me too, na every time I dey always dey this thing, as per say e don tey wey my husband don do am with me. So when the opportunity came, na him me too say make I even test am small. So na him e come start o, wey she no know, my husband no know. And I no be the kind person wey dey cheat on my husband, but na just circumstances na him happen for this one. So na him we start o. So like that, if my neighbor no dey, you know, she no wan do, the husband go come, me and the husband go come meet up for hotel, dey meet up. Na him I go dey come late at times. My husband no really question me too much because he know say I be faithful wife, and he know as I be full housewife too, so he no dey reason am say where I wan go, who I wan meet. So na so we carry on for a while. We carry on. E dey knack me, e dey satisfy me. In fact, if my husband come back from work like this, even if he say he no wan do for the next 1 year, e no concern me. I don dey receive am very well. All the thing wey my neighbor wife dey tell me, everything I don confirm am, e dey okay. My sexual life don boost. E come dey show for my body. I come dey glow. My skin come dey fresh. But my husband no, you no see am say, e just dey think say, "Oh, babe, I don dey chop, I don dey," my mood come dey happy. I come dey happy. And your husband is not aware that something like this is happening. He no even suspect anything. Your neighbor did not notice it. She dey take care of pikin, so she no, you know, she said no be say she like am like that. So as the thing don reduce for my husband side, na relief for her as per say she just even born finish. So na him we come dey run the parole till kasala come burst. Na him I sha see say I no see my period. I find this thing tire o, I no see am. Now I come say make I go do test. I come see say I get belle. And this belle, I no even know. Na the belle na even I just say, make I go do scan. Then they tell me say na 1 month, 2 weeks. Na him 1 month, 2 weeks pregnant. Yes. For your neighbor husband. I know say na my neighbor husband get am, 'cause me and my husband, we never do anything for a long time. Na him I come dey think, dey think, say wetin I go do, I wan run to. Abi shey make I force my husband, make he quickly sleep with me, but I go pain the belle for him head, or I go just open up. I no even know wetin I go do. And I no know, this na, I no know if na say my neighbor no come tell me anything now, but I go just dey manage my cross wey I get. But na the way she go come dey tell me, ah, husband gbola big, na him just tempt person. I just dey very, very confused, and I no fit talk say, I know say me sef I fuck up too, but I no fit blame myself, because even me sef, I be woman too now. I suppose, like, dey entitled to this kind of thing, and you know, I keep myself for a very long time. Ma come later, later lose am. I no come dey enjoy am, say because I don born pikin. And this one no be say I no even dey, I dey dress sexy, dey dress very well for my husband, so dey appeal my husband. E just be say im sex drive just low. And I no fit talk say I wan go use that one come get divorce or something. So na him I come make this terrible mistake. So my people, I dey very T junction. My sister, I no know wetin I go do. If I tell you say I know wetin, I no know. I no even sabi wetin I go do. So even money wise, no be say they no get money. The two people, both my neighbor husband, my husband, they dey capable. But na this whole history about this belle, no, e come even funny say na im wife sef just put to bed. Everything just dey somehow, somehow. Wetin I wan tell my husband, wetin I go tell my children, wetin I go tell my neighbor's wife, my family too. I no know wetin I go do. But this your neighbor, the husband, does he know that you are pregnant for him? Ah, I never tell am, but e suppose know because he sef know say my husband dey starve me too. So e suppose know, and I never even go meet am, tell am anything. Because even if we look am left, look am right, we go know say normal normal, he be married man. So I no fit sit down talk. E fit even deny am sef, because na man him be. And no be say I wan even put kasala for him marriage too. Me sef, I get marriage too wey me I dey try dey protect. And you have children? I get two children, boy and girl. Two good children, beautiful children. So I no even know wetin I wan tell them, say the sister abi the brother wey dey my belle, or say no be your papa. I don't even know how I wan do am. I just dey very, very confused. I dey very confused, like, right now. I no even know. Even as everything don happen sef, e no even be like say if I see solution, my husband go change or something. But at least for now sef, make I even see solution to this problem wey I don carry myself enter. Na wetin I dey find. Ha, guys, omo, things dey happen for this life o. See, some women dey like this. Their mouth, they no dey keep their mouth to one place. My husband bola this, my husband bola that, this position, that position. You leave talk wey you suppose talk with your fellow woman being, you go dey talk another thing. And she say make she test. She don test am, e don enter another thing. Guys, please, if you have any advice for her, now she don get belle for the neighbor husband because of the wife mouth. She go test and she don already get belle, and she has two children for her own husband. Okay, please, if you have any opinion, if you have any advice, anything you think that she should do, she should let her husband know, or she just die it, or she just, in fact, I no dey like to advise people make they comot belle. I'm not in that line at all. Okay, please drop your opinion on the comment section. Thanks for listening to this story. Don't forget to share this story so people will listen and keep learning. Thank you.